Иккис Баатара нэһилиэгэр аатырбыт ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Лэбийэ күөлүгэр тахсан иһэбит. Онон бу бүгүн бука бары тутуспутунан бүгүҥҥү күнү үөрэ-көтөн, үчүгэй баатар сэргэхсийэн кэлэргитигэр баҕарабыт. Баатара нэһилиэгэр балыктаабыппыт улахан уопсай муҥха диэн иккис күнэ буолла. Бэйэһээ былаана манна Күрүөлээх диэҥҥэ эмиэ улахан муҥха өлбүт биир өттүгэр тыа нөҥүө өттүгэр тахсан муҥхалаабыппыт. Онно улаана уопсай муҥхабыт буоллаҕына, аны үлэлээһинэ, иҥиннээһинэ ыччат муҥхата диэн урукку Дьоруой сопхуос иһигэр киирэр нэһилиэктэр икки ардыларынан күрэх буолан ааспыта. Бастакы миэстэни Дьаҥхаады нэһилиэгэ ылбыта уонна переходящий кубоктаах. Оттон бэһээ кыра да буоллар эбэбит бэссибитэ. Ону бары ол ыалдьыттарга диэн, оннуттан үлэлээбит дьоҥҥо диэммит кыра да буоллар түҥэппиппит. Бүгүн булата бу аатырбыт, ырыаҕа ылламмыт Лэбийэ алааспытыгар кэлэн мухалыы сылдьабыт. Бу эмиэ ыалдьыттар кэлбиттэрэ нэһилиэнньэ тахсыбыта наһаа үчүгэй. Уопсай тугунан күүһүнэн, көмүөлүнэн отто бу өбүгэбит үгэһин эрдэттэн туруккаттан кэлбит туохпутун бэйэбит маннык ыччаппытыгар биэрэн, үөрэтэн, маннык муҥха тэриллэрэ наһаа үчүгэй. Ол иһин оттон бүгүн эмиэ иһин эбэбит бэристэ, мэлиппэтэ. Онно бу кэлбит дьоммутугар хайааммыт үрдэриэ.